Kedamtang Thangthang achiklo niphai 20 arni Langkung Habe Auditorium Hall along hamphang asong pen danglok rat chari asong do-an aphan KAAC pen pangrumsi PGR VGR alongle along kedo atum aphan ketharliji aputhak chingvai ponlo. Bangso ahut tharle ponlonang pu kacherai ateng pen aning karong chipi pon rintisi ning karong amekri kibunang atum ta dolo. Bonta KAAC kachari atum panglenbom panglenbomsi non abangke ketharle damdedetji aphansi sai kedeng pon asonsi thek ponlonglo. Athe kedamtang Jakhong niphai 25 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen PGR VGR banner flex ketardam pen hem kave along mate sai kachotiki along kangkai damji puke PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum kacho-e chosom ason nahokdet na pura pai kangkai pidam asonsi nangmandet. CEM Ronghang asangho pen kaningje ateng ke High Court pen stay order kachevandet ajok hem rit abangke tharle dam un-edetpo. Athe High Court alam ke arkan un-e pusi ningjepon. গম পাইছে যিটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ আছে, আমি যিমানখিনি গাঁৱত বসবাস কৰিছে PGR, VGR, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আছে যেটা PGR, VGR বসবাস কৰা, তেওঁলোকৰ আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ থাকিলেও তেওঁলোকৰ হাই কোৰ্টত ষ্টে অৰ্ডাৰ লৈ আনিছে। হয়। ষ্টে অৰ্ডাৰ লৈ অনাৰ পিছত আমি ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ। ষ্টে অৰ্ডাৰখন ছাৰ আপোনালোকে কেতিয়া পাইছে? ষ্টে অৰ্ডাৰৰ অনাৰ পিছত আমি ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰোঁ। হয়। কিন্তু যিবিলাকৰ খালী মাটি আছে, PGR, VGR আছে, কোনোবা ধান খেতি কৰে, কোনোবা কুঁহিয়াৰ খেতি কৰে, সেইবিলাক জেগাতো আমি যিটো PGR, VGRৰ ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে আমি মানিব লাগে। তেওঁলোকৰ প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে আমি ফেঞ্চিং দিম, ফেঞ্চিং দিম, তাতে এইটোতো PGR, VGR মাটি হৈ থাকিব। যিসমূহ বাসগৃহ আছে, বাসগৃহসমূহ আচলতে উচ্ছেদ কৰা হ'ব নেকি? নাই, নহয়, এতিয়ালৈকে এইটো ছুপ্ৰিম কোৰ্ট অৰ্ডাৰে, ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ এগেইনষ্টত আমি যাব নোৱাৰোঁ, সেইবিলাকতো আমি নকৰিব নোৱাৰোঁ। ভীতিগ্ৰস্ত হৈ থকা Bonta High Court pen bang ko-an atumsi stay order kachevan lang-iktha bangso alo. Bangso alo along kepaklang pon ateng ke bang 22 atum ansi HC pen stay order kachevan chot. Jongsi bang 22 atumsi stay order kachevan chot pulote kaprek atum aphan abangke tharle longle pu alam abangke High Court pen hukum kipi pon ave. PGR VGR alongle along aron re pen kedo prong mate High Court pen stay order kachevanve atum aphan an abangke KAAC pen tharle pon unke. Kopi athesi KAAC ahin pen tharle pon haihedetlo. Methang vote bank aphan chot ma. Bonta court alam pathelok pensi KAAC atum abangke Karbi Anglong arlo kedo inglong aso aphan pamanghu pon bomlo. Alangli chinilo labangso sitame non abangke labangso court of order aphan pakoi lok pensi alanglitum rat aphan kapalu lok ya bidisi keklem. Lapen anpar abangta penap ke niphai 26 lo. Niphai 26 pulo tangte ni 15 labangso eviction notice kipidet pen ke penap an ke ni 15 kechok ni tangte penap dit pen alangtum eviction keklem cheng boma. To hala don 12 aphan abangke, to don 12 aphan abangke, biai, biai tha. Don 22 aphan abangke alangtum eviction keklem abangke non abang court pen paphuri tha pukoklo. Ta haladak abangke isi ning ke-oi meme lapen isi kamanghu meme abangke Guwahati High Court along kedamtang Jakhongpo niphai 12 arni mate non labangso chiklo kedamtang niphai 12 mate 12 July labangso kedamtang arni laso arni Guwahati High Court along a case vanglo. Ta halaso arni pen counsel, high standing counsel mate counsel high advocate atum bangjok ta haladak dunde. Haladak pali dunde pi apotlo. Counsel atum advocate atum dunvek nangji pulo. Counsel atum hadak parjapvek nangji pulo. To jongsi counsel atum advocate atum jongsi nani apor chitonde dokok pusitame Karbi Anglong Autonomous Council aphong aphong case thedung thedunglo pulo tangte jongjong case banai senior advocate si hire ji. Pulo tangte labangso case along Karbi atum aman aping alam si nangleroklo pune ladak abangta Karbi atum aphan kirungji aphan kapatheji aphan alangli senior advocate si hire nangji pulo sitame pini arni anta halaso kedamtang 12 arni abangke bangjok advocate ta Guwahati High Court along labangso case arni abangke bangjok arjap dunde. Halaso karjap dunde ajok abangsi puthot non kevangjilang niphai 5 arni abangsi puthot alanglitum abangke dak labangso case arni abangke nanglethuji. Lasi haladak abangta order kipipo kali, ilitum chedan dunde apot abangsi puthot apor abang alanglitum abang longlok lasi ladak labangso eviction notice kipi pini arni an kopima keklem kedam angdeng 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 anta la abangke rat aphan kapalu kapamanghu lapen kachesong kapabopji abidi si labang keklem chot. Jongsi keklemvekji pulo tangte penap penapdik pen abangke alang penapdik isi pen abangke niphai 27 pen abangke alangtum keklem cheng nangpo. Tangte pini pi pulo JCB hum theklongdet, pini pulo bulldozer ihum theklong, pini arni an ta pi apotsi police idut bhani dak theklongdet, law enforcement atum dak ardi kopilo kedo ke. Jongsi un-e pule rat aphan thani itum rat atum arjapji, rat atum klemji. Sitame non abangke lahai kapalu kapalam si klemrong. Pini labangso eviction notice adak ke kevang pen ketar hami akave, labangke Dongka circle atum si keklem nangji pulo tangte alanglitum si vang pen dak nangklem, pini dak Doctor Tuliram Ronghang, akehai Tuliram Ronghang dak vang pen alangli labangso keklem thuji aphan abangke labang akenangsot ave. News report, KTV News.